Ekskavator Sumitomo dinaikkan ke mobil pengangkut shaft loader untuk dibawa dari Poso ke Sulewana. PLTA Poso Energi. Ini jembatannya masih tradisional. Belum modern seperti memakai hidrolik. Proses pemuatan sebentar, hanya proses pengikatan yang sedikit memakan waktu. Ini trek harus seimbang antara kiri dan kanan, takut terjadi terguling di jalan. Truk ekstra dibersihkan terlebih dahulu supaya bisa diukur keseimbangannya.
Pemuatan selesai.